shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni November shata 19 ya, laban hpang masum ya shani mung re, Jinghpaw shata, guptung ta, si ai shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hte, buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Luka laika daw kaba 19, kaji 11 kaw na 28. Shaloi shi a shangun nchyang marai shi hpe shaga la nhtawm, gumhpraw dinggap pa shi jaw nna matsun ai gaw, ngai bai nhtang wa ai ten du hkra, ndai arang hte hpaga bungli shabyin mu, ngu wu ai. Shi a mung masha ni chyawm gaw, shi hpe n dawng n yawt ma ai rai nna, shi a hpang e kasa langai mi dat let tsun shangun ai gaw, ndai wa hkawhkam hku nna anhte a ntsa e up na ahkang n ra sharawng ga ai, ngu ma ai. Rai timung, dai du magam wa gaw hkawhkam aya hkam la nna bai du wa yang, dingga gumhpraw ap da ya sai, shi a nchyang ni hpaga ga nna gade myit la lu sai chye du hkra, shanhte hpe shaga dat nna matsun dan nu ai. Dai rai nna, shawng du shang wa ai wa tsun ai gaw, Madu e, na a dingga pa langai hta dingga pa 10 mayat la lu sai, ngu wu ai. Shaloi Madu htan ai gaw, hkrak sai, mai kaja ai nchyang wa e, ndai amu lam kaji hta nang kangka nit dai majaw, mare 10 a ntsa e up hkang nu, ngu wu ai. Hpang na wa mung sa nna tang shana ai gaw, Madu e, na a dingga gumhpraw pa 4 hta dingga pa 5 myit shapraw se ai, ngu wu ai. Madu gaw dai nchyang wa hpe mung tsun ai gaw, nang mare 5 a ntsa e up hkang u, ngu wu ai. Dai hpang nchyang langai wa sa du nna tsun ai gaw, Madu e, yu u, na a dingga gumhpraw pa 4 ndai rai nga ai, hpajet hte ngai makai nna kyem da nngai. Nang gaw yak kachyen ai wa re ai majaw, ngai nang hpe hkrit la nngai. Nang n tawn da ai arai hpe nang magawn la ai, nang n gat hkai ai kaw na, nang dan la mayu ndai, ngu wu ai. Shaloi Madu gaw dai nchyang wa hpe tsun ai gaw, n shawp ai nchyang wa e, na a n-gup na aga hta hkan nna, ngai nang hpe jeyang na de ai. Ngai gaw yak kachyen ai wa rai nga ai hte, ngai n tawn da ai arai hpe ngai magawn la ai, ngai n gat hkai ai kaw na, ngai dan la ai hpe nang chye nga ndai. Rai yang, nye a gumhpraw hpe ngai bai nhtang wa yang, arang hta amyat lu la hkra, gumhpraw boi sha ai shara e hpa rai n bang da a ta, ngu wu ai. Makau e tsap nga ai ni hpe shi tsun ai gaw, dai gumhpraw dingga pa 4 shi kaw na dawm la kau ya nna, dingga gumhpraw pa 10 lu ai wa hpe jaw jat ya mu, ngu wu ai. Rai tim, shanhte shi hpe tsun ma ai gaw, Madu e, shi gaw dingga pa 10 lu da sai re, ngu ma ai. Ngai nanhte hpe tsun made ga, lu ai wa kadai hpe rai timung, naw jat jaw ya na re, n lu n nawm ai wa kaw na chyawm gaw, lu ai made kaw na pyi la kau ya ai hkrum na ra ai. Ngai shanhte hpe up ai hkawhkam hku nna n ra sharawng ai, ngai hpe gumlau ai hpyen ni hpe nang de dun wa marit, nye a man e shanhte hpe sat kau mu, ngu nna tsun dat wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, arang gumhpraw ap ai ga shadawn hpe na la lu ga ai re. Dai ni na kabu gara shiga hta hkrit tsang hpa lam amyu myu hpe tsun da nga ai. Dai gaw Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai lam hte, kaga langai mi gaw hkrat sum ai majaw mara dan hkam ra ai lam hpe hkrit tsang ai lam ni rai nga ai. Shing rai kabu gara shiga hta na hpang jahtum na nchyang mayang wa gaw hkrat sum ai lam hte n hkrum mayu ai majaw, hpa lam hpe mung shi n kam shakut galaw ai. Shing rai shi a galaw sa ai lam ni gaw, Madu hpe tsawra manu shadan ai lam, hkungga ai lam n nga, hkrit tsang ai lam ni sha rai nga ai. Dai hkrit tsang ai lam kaw nna, shi n lu tawt lai mat nga ai. Dai majaw, shingam dat nga ai tsawra nu wa hpunau ni, jet ai tsawra myit ngu ai gaw, anhte yawng hpe hpa lam ni hta rai timung, n-gun mi alu rai galaw lu na matu, n-gun jaw ya nga ai re. Dai tsawra myit gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai lam nan rai nga ai. Kaning re ai, ap nawng daw jau ra ai lam mi rai timung, tsawra myit hte tawt lai lu na rai nga ai. Shing rai, hkrit tsang lam ni hpe tawt lai lu nna, apu asi ni hte hpring tsup law htam ai magam bungli ni hpe law law galaw sa let e, Madu Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga ga law. Ya matut na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu, wunli nkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga law. gai, shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang, madat hkaja la na ten lamang hta gaw, anhte shat mai malu masha shadu shaloi, n lawm n mai rai nga ai, mahkaw namlap a hkamja lam akyu hte seng na, sawk sagawn hkaja da lu ai hpe, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Mahkaw namlap hpe anhte Myanmar mungdan masha ni sha n rai, Thai myu sha ni, Vietnam myu sha ni mung, shat mai malu masha hta grai bang sha lang ai hpe mu lu nga ai. Grau nna, anhte Wunpawng myu sha ni Jinghpaw shat mai shadu sha yang, n lawm n mai nan bang sha lang nga ga ai. Mahkaw namlap hpe shan nga shat mai hta sha n rai, majap si htu hte kaga tinang shadu lu shadu sha ai lusha hpan ni hta hkan nna, shani shagu ngu na daram, bang shalawm, lusha jai lang taw nga ga ai re. Rai yang, ndai mahkaw nam gaw shat mai shadu ai shaloi, shakau shaban hku sha, akyu jaw ai re kun, hkam kaja lam a matu, hpa akyu ni nga ai kun ngu ai hpe hkaja yu ai shaloi, mahkaw nam sha ai gaw, hkam kaja lam akyu mung grai nga ai hpe chye lu ai. Dai re majaw, mahkaw namlap gaw, shat mai lusha ni hta bang sha yang, lusha ni hpe grau mu mai ai namjim jaw ya lu ai, shakau shaban langai re ai zawn, hkam kaja lam a matu mung, grai akyu jaw karum ya lu nga ai. Shi hta e flavonoid rawng ai majaw, hkumhkrang a matu grai akyu nga ai, hkumhkrang hpe tsawmra mi karum ya lu nga ai re. Mahkaw namlap kaw na lu mai ai hkamja lam akyu ni gaw, baw machyi, makret makrat nga n pyaw ai hpe hkyam sa shangun lu ai, sai kata na n kaja ai gung matsa ni hpe la shaprai kau ya lu ai, kasi lawt nna byin chye ai, hkali hkawaw machyi ai hpe hkyam sa shangun lu ai, lusha rin shamyit kaja ai, hkum makret waw shawn machyi ai hpe hkyam sa shangun ai, waw shawn ladi pat ai lam hkyam sa lu ai, nyang ntuk rawng ai hkrung kanu ni kawa hkrum yang, ntuk shaw tsi hku nna, jai lang mai ai, kan machyi kan mase byin ai lam, mai tsai hkyam sa lu ai, sai san ai akyu jaw lu ai, hpyi hkam kaja ai akyu hpe jaw lu ai, jitdwi ana hkyam sa ai, shat kan machyi ana hkyam sa ai akyu ni jaw ya lu nga ai. Dai re majaw, gung ntuk rawng ai baw hkrung kanu lama ma kawa hkrum ai rai yang, mahkaw namlap hpe gung shaprai tsi hku nna jai lang mai nga ai. Kan machyi nbung htu rai byin yang mung, mahkaw nam hpe tsi mawan hku lusha jai lang mai ai. Kan hten kan mase rai byin yang, mahkaw namlap hpe jai lang nna tsi shatai mai nga ai. Lusha rin n myit ai manghkang, kraw galau kawan ai, kan hten kan machyi rai byin ai ten ni hta mung, mahkaw namlap shing n rai ginlang hpe tsi mawan hku jai lang mai ai. Mahkaw namlap sha ai gaw, shat kan machyi ai hte, shat kan bum ana ni n byin hkra mung, makawp maga ya lu ai. Bai nna, mahkaw nam gaw, bum machyi ai lam n byin hkra, makawp maga ya lu ai sha n-ga, wan hkru ningma ni hpe mung, lawan ai hku mai tsai shangun lu ai. Hpyi hkam kaja hkra karum ya lu ai re majaw, bansi tu ai kaw na makawp maga ya lu ai hte, maru kaya ai, sumram hpye kaya machyi ai lam ni, n byin ai akyu ni hpe jaw ya lu ai, lusha kaja, shakau shaban lap langai rai nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte gaw mahkaw nam hpe mi sha tsun ai hte maren, malu masha shadu ai shaloi, galoi mung bang sha taw ga ai rai tim, lusha namjim a matu sha madung da nna, jai lang lusha ai ni law nga ga ai. Ya sha, anhte madat hkaja la lu sai hte maren, ndai mahkaw namlap gaw lusha sama, manam pyaw ai, lusha namjim grau mu shangun ai sha n-ga, hkumhkrang hkamja lam a matu mung, akyu law law hpe jaw ya lu nga ai. Dai majaw, mahkaw namlap hpe hkumhkrang hkamja lam a matu mung, akyu nga hkra, lusha jai lang chye nga ga. Mahkaw namlap hpe shat mai hta bang sha mai ai zawn, shanam, lagat ntsin, npik lawm ni hte kayau nna, tsi mawan hku jai lang mai ai. Ntsin htu shup la nna mung, jai lang mai nga ai. Hkumhkrang hpe akyu jaw ai, hkamja lam a matu kaja ai re ai nga tim, mahkaw namlap hpe n mai sha ai masha ni, sadi ra ai masha ni mung nga nga ai. Kaning re ai masha ni gaw, mahkaw namlap n mai sha ai kun, sadi ra na kun ngu ai hpe hkaja yu ai shaloi, ma hkum rai taw ai kanu num ni sadi ra na lam tsun da nga ai. Bai nna, ma kaji chyu naw jaw ai ma kanu ni hte, hkamja lam a majaw, galoi mung tsi lu tsi sha ra taw ai masha ni gaw, grai law n mai sha ai lam, sadi ra na lam, tsun da nga ai re. Dai re majaw, anhte galoi mung shat mai hta bang sha nga ga ai, mahkaw nam lap hpe, tsi mawan lusha kaja hku nna mung, akyu pru ai hku, lusha jai lang chye let, hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Kanu num ni a atsam madun, kahkrang shingjawng poi galaw lai wa shiga, 2025 ning, Sang Kalum Ban poi masat, Stablu Jaw ginwang kanu num ni atsam madun, htunghking kahkrang shingjawng poi lamang hpe, lai wa sai, November shata 15 ya, bat 6 ya shani, hkying 12 kaw na, hkying 3 chyen aten du hkra, Myitkyina Stablu, San Patrick kaw nu hta, awng dang ai hte galaw la lu saga ai rai nga ai. Ndai shingjawng poi hta, jau ginwang kata nga ai sara gaiwang sanit kaw na, kanu num hpung ni a myit hkrum myit ra hte shingjawm lai wa sai lam hpe mung mu lu ai. Ya na zawn galaw ai lam gaw, langai, chyeju madu Kalum Ban jau ni hpe myit dum shagrau ai, lahkawng, jau ginwang kata nga kanu num ni rau shada hku hkau chye na wa nna kanawn mazum chye lu na matu, masum, kanu num ni yawng uhpu uhpawng hte rau sha magam bungli ni myit hkrum myit ra hte galaw chye na matu, bai na, zalet ai kanu num ni tai wa lu na matu, yaw shada let galaw ai re lam hpe mung, Stablu Jaw ginwang, num hpung ningbaw rai nga ai, Jan Kaja Htu Raw, hpaw tsun lai wa kaw na chye lu ai. Dai shani shingjawng ai Stablu Jaw ginwang na, sara gaiwang sanit kaw na, lambat langai kumhpa lu mat ai gaw, San Pawlu lawk kanu num hpung ni rai nna, lambat lahkawng shagrau kumhpa hpe San Patrick lawk kanu num hpung ni, lambat masum hpe i San Luka lawk kanu num ni kaw na, shagrau kumhpa ni hpe hkam la lu masai rai nga ai. Shawng nnan lang na, nawku sen hkum mahkawn shingjawng poi galaw lai wa ai shiga, Myitkyina Sara Sasana, Myitkyina Cathedral Jau Ginwang Sang Kalum Ban Nawku Jawng Wang, Saint Thomas Hpawng Htingnu hta Cathedral Jau Ginwang kata shanu nga ai Sara Gaiwang lawk ni kaw nna hpung masha ni a nawku sen hkum mahkawn shingjawng poi hpe i, lai wa sai, November shata 15 ya shani, hkying 10 ten galaw lai wa sai re. Ndai nawku sen hkum mahkawn shingjawng poi hta, Myitkyina Cathedral Jau Ginwang kata Sara Gaiwang jahku nga ai hta na, lawk matsat shanglawm shingjawng ai rai nga ai. Shanglawm ai Sara Gaiwang ni gaw, Tatgung Htoi San, Tatgung Sam Pya, Du Kahtawng, Yusana, Njang Kawng, Myu Dui, Kachin Su hte Legung Sara Gaiwang ni rai nga ai. Ndai shingjawng poi hta nambat langai kaw nna manga du hkra lata la nna, du na, November shata 29 ya shani gaw hpang jahtum final shingjawng poi galaw sa wa na rai nga ai. Shingjawng poi hta shanglawm shingjawng lai wa sai lawk matsat kaw nna hpang jahtum shingjawng poi hta shanglawm shingjawng lu ai lawk manga ni gaw, langai Du Kahtawng, lahkawng Yusana, masum Legung, mali Tatgung Sam Pya, manga Myu Dui lawk ni rai nga ai. Ndai shingjawng poi hta masat jaw ya ai tara agyi ni gaw langai, KTCS Nawng Nang Chyum Dak Su Music sharin sara, Nuphwi Mungdan Seng Lat, lahkawng sara Lawt Awng, masum sara Num Maru Nang Awn, KBC Music sharin sara ni kaw nna masat jaw ya ai rai nga ai. Ya na zawn shingjawng poi hpe galaw ai lam a yaw shada lam gaw, du na Hkrismat ladaw hta Madu Karai Kasang a chyeju hpe pyaw ngawn ai yungwi hte daw jau lu na matu, bai mahkawn shingni hte music hpaji lam hta rawt jat wa lu na matu hte grau nna, kahkyin kumjin wa lu na matu, yaw shada let galaw ai re lam, Myitkyina Cathedral Jau Ginwang Music Committee ningbaw Sara Maru Naw Htoi tsun ai hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung ngwi shi wang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung ngwi shi Labya Mai Ra mahkawn dai, Shi Chyeju ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse Jau Aseng, teng 105 kaw shanu nga ai Francisca Maran Ying Sawng kaw nna, ya ten Madu Yesu hpe nawku ga ngu ai WeChat akyu hpyi group hta shanu nga ai nawku hpung masha ni yawng, Karai Kasang hpe lani hte lani grau nna chye chyang nawku sa wa lu mu ga ngu, yawng a matu akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Lashu Sara Daw Sasana Loi Hkam Jau Aseng, Namhkai kaw nga nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Teresa Zinghang Htoi Lat kaw nna, Lashu Sara Daw Sasana hta magam gun nga ai hkungga tsawra ai Wa Jau mama ni, tara hkaw sara sarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai Kasang lam woi chyeju jaw ya ai shingnyit npu hta, sasana magam hpe gun hpai hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng Maria Shara Ninghtawn, Banhkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, myit dum nga ai Mai Hkawng na Atung Hkang Da, Gu Bawk hte moi ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw hkawm sa ai magam bungli lam shagu hta awng dang lu mu ga, myit dum let, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Dingsing Jau Aseng Hkapra Sara Ninghtawn, Lailaw kaw shanu nga nna, ya Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu shingbyi nga ai, Jan Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, Manmaw Sasana Sagu Rem wa Wa Sara Daw Rimun Sumlut Gam, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang ai lam ni yawng awng dang ai hte galaw lu ga, grau nna nawku hpung masha ni hpe woi awn sa ai lam hta, Karai Kasang myit ra sharawng ai hte maren, woi awn woi sa zinlum pawn ba lu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Shi Chyeju ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-15477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.